Yekko puraki massempajang, akkarobaki. Yen pura massempajang, akkarobako. Itu dari segi hakikatnya. Purako massempajang subuh, akkarobako. Purako massempajang loro, akkarobako. Purako massempajang assara, akkarobako. Purako massempajang mangaribi, akkarobako. Purako massempajang issa, akkarobako. Agapi yakkarobang? Iyanaritu sipa olokolo iya engkae ri watakkaleta. Sipa'na tedongnge akkarobangngi, sipa'na sapingnge akkarobangngi, sipa'na bembe akkarobangngi. Artinya, sifat hiwani yang ada dalam diri itu yang harus kita korbankan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله وبحمده، عدد خلقه، ورضا نفسه، وزنة عرشه، ومداد كلماته. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا رسول الله، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng sellekku, seluruh jamaah salat subuh, mamuare simata engka manekki namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, inilah kalimat yang seharusnya dan sepantasnya kita ucapkan saat ini. Magi, Bapak Ibu, nasaba engkana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pinrengekki atuongeng. Alhamdulillah, kita gunakan hidup yang dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita sesuai dengan maunya Allah, sesuai dengan keinginan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun." Pura de' upancaji jingnge nennia rupa tauwe kecuali untuk beribadah. Alhamdulillah, subuh ini kita telah membuktikan bahwa kita ini betul-betul hamba dari Allah dengan cara kita gunakan hidup kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup yang dipinjamkan Allah hakikatnya bukan untuk kesombongan. Akan tetapi, hidup yang dipinjamkan Allah hakikatnya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, waramparang iya engkae napinrengekki Puangnge, jabatan iya engkae napinrengekki Puangnge, jadikan alat untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan jadikan harta, jabatan, kedudukan sebagai alat untuk menyombongkan diri. Magi, Bapak Ibu, lan yadkhulal jannah, pura de' nattama suruga siddi tau, man kana fi qalbihi, narekko engka ilaleng atinna, misqalu dzarratin min kibar, sebesar biji sawi kesombongan dalam dirinya. Yakko engka tau engka ilaleng atinna maborro-borro, na biasana tu te maborro-borro, kalau dia punya jabatan, punya kedudukan, harta, dan seterusnya, makkeda Nabitta, "Lan yadkhulal jannah." Idi nattama suruga, jamaah dimuliakan Allah. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Tak terasa dengan perjalanan waktu, hari tasyrik telah berlalu kemarin. Berarti waktu berkurban telah lewat, jamaah dimuliakan Allah. Nasaba wettunna tu akkarobae, dalam 1 tahun itu cuma 4 hari. Esso alleppereng, tellungesso munrinna, yasengnge hari tasyrik. Jadi, namu meloni makkaroba iya essoewe, siaga sapi mi takkarobang, siaga tedong mi takkarobang, mohon maaf, taniana tu karoba. Kenapa? Karena sudah lewat waktunya, tomatoakku yang ke hadir. Oleh karena itu, saya ingin sampaikan kepada kita semua, iyaro idi depa tasempa makkaroba iye taungnge. Anniakki, accita-citaki makkaroba tau pemeng. Insya Allah, makkedai to panritae, yekko engka tau mappunnai niat, makessing niat madeceng, mapaccing untuk makkaroba, maka insya Allah nalomoiyakko dalle'mu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya makkeda gurutta, iyatu yasengnge akkarobang weddingngi mancaji laleng pabbuka dalle, dan bisa kita buktikan, tomatoakku yang ke hadir. Kemudian, iyatosi ri makkarobae, illau duakki ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mammagi-magi kurban kita tahun ini itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba tomatoakku yang ke hadir, "Lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhu taqwa minkum." Taniatu darana lettu ku Puangnge. Taniatu tu daginna lettu ku Puangnge, aga lettu ku Puangnge? Takwai tau engkai makkaroba, jamaah dimuliakan Allah. Makanya jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam Al-Quran, narampi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar." Sesungguhnya Kami telah memberimu nikmat yang banyak. Nariki pappenyameng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala maega. Iganna pappenyameng. Onro iganna pappenyameng nariki Puangnge, "Wa in ta'uddu nikmatallah la tuhsuha." De tulle rekeng. Pappenyameng makkita, pappenyameng maringkalinga, dan seterusnya. Makanya, yasengnge pappenyameng aga singkeruanna. Singkeruanna yasengnge pappenyameng sukkurukiwi. Pekkogi carata sukkuruki pappenyamenna Puangnge engka dua. Fasalli li rabbika wanhar. Tettongengi sempajangnge nennia akkarobako. Jadi kongka tau maseng alena kede, "Sukkuruka kasi we, engkana bolaku, engkana otoku, engkana pangempakku, engkana galukku," dan seterusnya. Tapi de nassempajang, timunna mi sukkur, tapi hakikina de'pa nasukkuri, jamaah dimuliakan Allah. Satu sempajang. Aja nibahas. Yang kedua, jamaah dimuliakan Allah, cara kita mensyukuri nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita buktikan dengan cara to makkaroba, tomatoakku yang ke hadir. Sininna tomatoakku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan dari segi hakikat. Dari segi hakikat, jamaah dimuliakan Allah, yekko puraki massempajang, akkarobaki. Iyem pura massempajang, akkarobako. Itu dari segi hakikatnya. Purako massempajang subuh, akkarobako. Purako massempajang loro, akkarobako. Purako massempajang assara, akkarobako. Purako massempajang mangaribi, akkarobako. Purako massempajang issa, akkarobako. Aga bi yakkarobang? Iyanaritu sipa olokolo yang kiri watakkaleta. Sipa'na tedongnge akkarobangngi, sipa'na sapingnge akkarobangngi, sipa'na bembe akkarobangngi. Artinya, sifat hewani yang ada dalam diri itu yang harus kita korbankan. Pekkoni carata, Ustaz, makkaroba? Puraki massempajang subuh akkarobaki, puraki massempajang loro, assara, mangaribi, issa akkarobako. Caranya, hadirin sekalian, pekkogi carata makkaroba. Ini secara hakikat ini. Carata makkaroba adalah zikrullah, zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ko puraki massempajang aja tappa taluppa. Assikiri-sikiriki, jamaah dimuliakan Allah. Dengan zikir ini, ketika menembus kalbu, jamaah dimuliakan Allah, maka insya Allah mamasi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, zikir kita ini yang tembus hati itu bisa membunuh sifat hewani yang ada dalam diri, tomatoakku yang ke hadir. Makanya jamaah dimuliakan Allah, iye sikkiri e to matakkung ke hadir, de matoji nawedding to massarang. Makanya tettokki, assikkirikki, tudakki, assikkirikki, liuki, assikkiri. Itu perintah Allah dalam Al-Quran, to matakkung ke hadir. Kenapa? Nasaba tellumi tu modele'na te mate. Yekko de mate tetto, mate tudang ko tu. Yekko de mate tudang, mate liuki, jamaah dimuliakan Allah. Persoalan mati berdiri, mati duduk, atau mati berbaring, tidak ada masalah. Yang menjadi masalah ketika kita tidak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, iye sikkiri e to matakkung ke hadir, ipattame okko bulu-bulue. Yekko tame ko bulu-bulumu, pattamasi ko olimu. Yekko tame ko olimu, pattame ko jukumu. Tamesi ko jukumu, pattame ko ure'mu. Tamesi ko ure'mu, pattame ko daramu. Tamesi ko daramu, masukkan dalam tulangmu. Yekko tamasi, hadirin sekalian, ko parellui, zikir itu harus menyatu dengan napas, to matakkung ke hadir. Dan ini perlu latihan, jamaah dimuliakan Allah. Ketika zikirmu menyatu dengan napasmu, maka insya Allah selama kamu hidup berzikir kepada Allah. Iye pompaja massikkiri, yekko leppe'ni nyawa ilalenna watakkale. Kenapa, hadirin sekalian? Karena zikir itu sudah menyatu dengan diri, to matakkung ke. Dan ini harus latihan. De nulle ko de nalatihan te, jamaah dimuliakan Allah. Makanya, orang-orang yang ahli zikir itu, Bapak Ibu, nasappami mattoi makkeda kega wettu makanja untuk berzikir. Iyeridi, jamaah dimuliakan Allah, terkadang mabbicaraki, massikkiri tokki. Bolehlah, tetapi ingat Bapak Ibu, itu tidak bisa menyatu dengan kalbu. Ya, zikir seperti ini. Istilah saya, itu hanya membiasakan lidah. Membiasakan lidah berzikir. Tetapi ingat, yekko meloki pakanjaki ro paringaratta, carilah waktu. Misalnya, yakko motoka massempajang tahajud, misalnya tette 3, selesai tahajudku, 5:30 selesai, mappammulai 5:30 lettu massempajang subuh tauwe, upakanjaki ya. Itu namanya waktu, jamaah dimuliakan Allah. Carilah waktu. Atau antara maghrib isya. Yekko loka masigi massempajang mangaribi, de naulisu, ulang massikkiri, pakanjaki sikkiriku sampai masuk waktu isya atau setelah salat subuh. Yekko puraka massempajang subuh, de toje ga ujama nakko lisuka muru sing sengaja massikkiri-sikkiri sampai terbit matahari, muruna massempajang. Subhanallah. Kenapa harus kita pilih waktu, hadirin sekalian? Nasaba hakikatnya iro sikkiri perlu yurung. Yurung pa najaji, jamaah dimuliakan Allah. Pada mitu ko melliki manu. Melliki manu ku pasae. Purana yelli ro manu lettu ku bolae, aleppassanni gare. Appassangi ro manu ku bolamu. Iya ko malleppassangi, insya Allah nasalai bolamu. Magi nasalai? Nasaba ni murungi. Coba ni gare. Elliki manu ku pasae. Nappa yurung, pakanjaki urunna, pakanjaki panre dan seterusnya. Insya Allah, namu malleppessang ko urungenna, de'tona mabela ko urungenna. Magi? Nasaba yurung yolo, makko matoto isengngi sikkiri. Yakko turi turungi, turungi sikkiri e, namu mabela lisu to. Tettai turi, paringngerangi turi makanja, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi? Nasaba yurungi tomatoakku engkae hadir. Makanya sappaki wettu. Kega koro kira-kira wettu makanja ri seseta, apakah sudah sholat maghrib, atau sesudah sholat subuh, atau waktu tengah malam? Yekko puraki massempajang tahajud, pura toni massempajang witri misalnya, utajeng-tajenni ri assempajang subuh ko banni te atau massalawani te jokka dallo masigi, interval waktu ini kita gunakan, hadirin sekalian. Turungi ro sikkiri e, usahakan berzikirlah dengan hatimu. Yekko meloki palebbui saba lillata, silahkan, jamaah dimuliakan Allah. Insya Allah, zikir seperti ini, Bapak Ibu, akan menyatu dalam diri kita, hadirin sekalian. Dan insya Allah, yekko massiddini sikkiri ko watakkaleta, mamase Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yekko to melo lisu matu ri sesena Puangnge, malomoki maringerrang. Magi tamalomo maringerrang? Ala bisa, karena biasa. Yekko turi mabiasaki tomatoakku engkae hadir, bahkan iyaro sikkiri e mancaji abiasanni ri seseta, maka insya Allah Yamutul mar'u ala ma ya'isyu alaihi. Manusia mati dalam kebiasaannya. Insya Allah, lisuki matu ri sesena Puangnge, yala paccappureng ada, itu sikkiri. Niyatona terkadang Bapak Ibu, yekko dena malati tau sikkiri'e, makkada magi yekko madangi Bapak Ibu, namu ilalengeng, maka torejji. Marejjing napuada. Magi na marejjing nasaba dena mabiasa. Tapi ku mabiasa memettoni te Bapak Ibu massikkiri ri sesena Puang Allah Ta'ala, insya Allah jamaah dimuliakan Allah. Yekko malalengengi maringerrang, amo dena ilalengeng, tetap to maringerrang, jamaah dimuliakan Allah. Tabe maraja, aja na upaui jamaah dimuliakan Allah. Engka ko sikampotta e, wettunna masurere, okko ruangan ICU e jamaah dimuliakan Allah, kebetulan keluargana nollika, kada loki sa mita-itai. Jadi jokkaka lokko Pangkajenne, Nene Mallomo tau matappung ke hadir, wappassangi tanai, bae tasselenga. Mau tasseleng, nabalika jamaah dimuliakan Allah, makkadaka, maringerrang mokki. Kawissa Bapak Ibu, makkedi tauwe raji massikkiri, jaji utanaiwi, makko melo tanai ka, maringerrang kita. Sawai jamaah dimuliakan Allah. Jadi pas utanai demi nak bicara, makkada maringerrang ka, tapi sawai. Nairo agaga Bapak Ibu, kumi pikkiriki, iya meni bang mallo lisue, mallo lisue meni bawa jamaah dimuliakan Allah, wappassangi bicaka, maringerrang mungkin. Nasa, berarti ningkalingi maringerrangi jamaah dimuliakan Allah. Inilah ala bisa karena biasa tamatakkung kehani. Hati-hati ki. Aja tercapak-capak jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika engka tau mate dalam keadaan berzikir kepada Allah, ketika dibangkitkan dari kuburnya, misalnya 1 juta tahun, 2 juta tahun, 5 juta tahun, 1000 tahun, nappa kama lino, maka jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika dibangkitkan, dia pun berzikir kepada Allah. Kenapa? Maka dia Nabitta dalam hadisnya, "Yub'asu, yub'asu kullu abdin ala ma mata fihi." Manusia itu, kata Nabi, dibangkitkan berdasarkan kondisi waktunya mati. Kita pahangi. Jadi, kongka tau mate, massikkiri na mate. Ketika dibangkitkan dari kuburnya, dia akan berzikir kepada Allah. Massikkiri to itu tomatoakku yang ke hadi patokko. Ya kongka tau mati mattangangi massempajang. Mattangangi massempajang na mate. Ketika dia dibangkitkan dari kuburnya, massempajang toi kondisinna naipatokko jamaah dimuliakan Allah. Yakko engka tau mate mattangangi minung, mattangangi minung anu mappewaju, na mate, dia akan dibangkitkan dalam keadaan minum minuman keras. Mattangangi boto na mate, dia akan dibangkitkan dalam keadaan berjudi. Dan ingat jamaah dimuliakan Allah, yakko engka tau mate dalam keadaan berzikir, siaga ittana nappa kama lino, maka pallawangenna matena tokkonna. Pallawangenna matena ipatokkonna iye. Ku misalnya 1 juta taung nappa kama lino, pallawangenna ero. Wettunna mate siba ipatokkonna, taddekengi berzikir kepada Allah. Makanya, kenapa kita selalu meminta kepada Allah, "Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah." Eh, Puang, tapamateka ri amateang madecengnge. Aja tapamateka ri amateang majai. Kenapa hadirin sekali? Yakko engka tau mate, naccappuri deceng, salah satunya misalnya mattangangi massikkiri maringerrang di Puang Allah Ta'ala mate, ketika dia dibangkitkan, dalam keadaan berzikir juga kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pallawangenna ero. Jadi pallawangenna matena sibawa ipatokkonna, taddekeng manengi zikir, zikir, zikir kepada Allah Subhanahu. Tapi ingat, yakko engka tau mattangangi boto na mate, mattangangi minung na mate, maka na mage. Ketika dibangkitkan, modelnya pun seperti itu. Antara meninggalnya dan dibangkitkannya, siaga pallawangenna ero. 1 juta tahun, 2 juta tahun, maka tetap terhitung berjudi, berjudi, mabuk, mabuk, terhitung matterru jamaah dimuliakan Allah. Makanya teman-teman, hadis ini pernah saya sampaikan bahwa yekko massempajaki, mopi ko lampena paddoangetta, minta kepada Allah. Eh Puang, pamateka kasi ri gau engkaku nacappuri deceng. Minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya jamaah dimuliakan Allah, engka dua tellu sahabatku, silessurekku ye, menre Tana Marajae, tomatoakku engke hadir. Aga upodang, tabe, tillau doangka kasi. Nasagu illau doangki, Ustaz. Ka illau doangka makkeda, "Eh Puang, pamate Abdurrahman ri gau engkana nacappuri deceng." Magi jamaah dimuliakan Allah. Innamal a'malu bil khawatim. Majeppu amalae taddekengngi ko cappa'na. Sekali lagi, tapahangi, iyatu amalae taddekengngi ko cappa'na. Bettuangenna cappa'e irekeng. Yakko engka tau mappammula anana na dosa najama. Anana dosa najama, remaja dosa najama, pura mabbene mallakkai dosa najama, pokokna dosa matteru-teru selama puluhan tahun. Sisenna akhir hidupnya, maingai kasi, sadari, loni masigi'e, makanja sipa'na dan seterusnya. Matai tomatoakku yengke hadir, makkeda magi, kega taddekeng, cappa'e taddekeng. Tapi ingat, hati-hati. Mappammula anana naturi deceng-deceng najama, sisenna akhir hidupnya, Allah nalai pengaruh lingkungan, paji massempajang, jokkani boto, dan seterusnya, matai tomatoakku engke hadir, kega taddekeng, cappa'e taddekeng. Tapi insya Allah, yekko engka tau turi deceng napigau, dengan catatan, ingat ini, dia ikhlas melakukan kebaikan, aja tamasela, mateki matu nacappuriki deceng. Iya nengka tau pigau deceng, ikhlas karena Allah, yakin dan percaya, nacappuriki matu deceng. Pada zaman Nabi, pada zaman Nabi engka siddi tau, bah, luar biasa batena di medan jihad. Ketika dia memperjuangkan agama Allah, luar biasa carana tomatoakku engke hadir. Iganna kafir nauno. Makkeda Nabitta, nacappuri jama tu. Iyaro sahabat heran, manaka makkeda Nabitta nacappuri jana. Tania naji pato batena perjuangkan agamana Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta nacappuri jama tu. Iyaro sahabat e naccinrolai iyaro tauwe. Magi nakkeda Nabitta nacappuri ja. Ternyata ero tauwe, hadirin sekalian, apa yang terjadi? Wettunna berjihad, nakennai peddang. Tabea, nakennai peddang. Iyaro wettunna nakenna peddang, liwessenna peddina ero agagae, mapeddi laddai. Caui mewe peddie. Mapasse kira-kira mapeddi laddai, caui mewe peddie. Gangkanna mengambil jalan pintas, naunu sisengngi alena. Caui mewe peddi, kalau wuni naseng aleku, kas paja nama peddi, terpaksa nunu alena tomatoakku engke hadir. Bunuh diri itu, tapahabbanni jamaah dimuliakan Allah, yasengngi bunuh diri. Jamaah dimuliakan Allah. Iyanaro rahasiana Bapak Ibu, makkeda Nabitta nacappuri matu jai. Artinya, iyaro tau nasengngi Nabitta bunuh diri tomatoakku engke hadir. Aga saba'na? Ingat Bapak Ibu, iyaro tau berjihad tidak semata-mata karena Allah. Makanya massempajaki Bapak Ibu lillahi ta'ala. Mabbere jamaki lillahi ta'ala. Sininna deceng engke tapega usahakan lillahi ta'ala tomatoakku yengke hadir. Dan untuk ikhlas ini Bapak Ibu maka watang. Mawatang tu isengnge ikhlas, perlu tu riakkuregai, takkuregai aleta. Pasti siseng aleta makkeda, "Ai, de siseddi uikhlas iye, de siseddi uikhlas makkaroba, de siseddi." Kata tisseng aleta Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Makanya salah satu cara untuk ikhlas. Tabe engka siddi amalan, insya Allah ketika amalan ini kita rutinkan, insya Allah weddingngi nassabari ikhlas. Aga? Baca surah Ikhlas. Amalkan surah Ikhlas. Tabe, surah Ikhlas ini Bapak Ibu tamalkan. Iya ko puraki massempajang, baca surah Ikhlas. Iya tu Bapak Ibu, ko puraka massempajang, tette itu baca surah Ikhlas ekka tellu. Nigi-nigi baca surah Ikhlas akka tellu, padai appalanna, yakko itemmeri Akorangnge, jamaah dimuliakan Allah. Apalagi ko meloki matinro, passai aleta. Namopi ko cakkaruddumu, passai alemu, bacai surah Ikhlas, usahakan tiga kali. Yakko motoki, jamaah dimuliakan Allah, ko pura manenni baca ero. Saya pribadi, yakko motoka itu Bapak Ibu, de wassarang surah Ikhlas. Engka aga-aga de wassarangngi, mursyidi. Doa bangun tidur. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Engka baca yolona i. Yakko tabaca yolona, napoji ladde ko Puangnge. Ko mubaca ero. Agi baca yolona ero. Akkadaki, Allahu Ahad. Allahu Ahad. Katellu, Allahu Ahad. Tabaca ju makkada, Allahu Ahad, Allahu Ahad, Allahu Ahad. Nappaki makkada, Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa, napoji laddeki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko pura tabaca ero, bacani Qul huwallahu ahad. Subhanallah. Pura tabaca ero, bacani Ayatul Kursi, jamaah dimuliakan Allah. Karena Ayatul Kursi ini isinya itu menyangkut tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi ko tabaca sikirie, luar biasa sikirie. La ilaha illallah qabla kulli syai. Degaga puang riolona, sangadinna Puang Allah Ta'ala riolona sewa-sewae. Napoji ladde Puang Allah Ta'ala sikirie. La ilaha illallah ba'da kulli syai. Degaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala rimunrinna sewa-sewae. Subhanallah. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tugas kita sekarang, Bapak Ibu, pekkogi nawedding kita ikhlas, dan salah satu amalan yang disampaikan para ulama adalah amalkan surah Ikhlas dalam hidupmu. Artinya, puraki massempajang subuh, loro, assara, mangaribi, isya, tabacai, jamaah dimuliakan Allah. Terakhir, ada salah seorang sahabat yang mengamalkan ini. Wettunna mate, apa yang terjadi? Herangi Nabitta. Siaga eganna nita Nabitta malaika cino-cinongi iyaro bolana ero to mate, jamaah dimuliakan Allah. Makkutana Nabitta ku Jibril, makkeda Jibril, "Eh Muhammad, iyanaro tau turi bacai surah Ikhlas." Subhanallah. Makanya surah Ikhlas minimal puraki massempajang subuh tabacai, loro, assara, mangaribi, isya tabacai, ekka tellu, usahakan ekka tellu magai. Yakko genne ekka tellu, pahalanya seperti menghatamkan Al-Quran, Bapak Ibu sekalian. Sininna ata matafa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan subuh ini menambah keilmuan kita, dan mudah-mudahan setiap amal kebaikan yang kita laksanakan berdasarkan lillahi ta'ala, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kebenaran ucapan datangnya dari Allah, kesalahan datangnya dari pribadi yang berbicara. Kita tutup dengan bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanakallah bihamdika, nasyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.